Les sardinières. La sardine est jolie en arrivant à l'air, comme un couteau d'argent où s'allume un éclair. Et de cet argent-là, faisant des sous de cuivre, pauvres gens auront quelque temps de quoi vivre. Mais pour aller la prendre, il faut avoir le nez, bougrement plein de poils et de poils goudronnés. Car la gueldre et la rogue avec quoi l'on arrose les scènes qu'on lui tend ne fleurent point la rose. Gueldre, les émortiers de crevettes pas frais, mais confit dans son jus et pourri tout exprès. Rogue, les éboyaux de morue en compote, salés mais corrompus, et l'on s'en galipote. Quand on veut bien parer l'amorce de rigueur, les 10 doigts jusqu'au coude et le nez jusqu'au cœur, n'empêche que la pêche en juin ne soit plaisante. Rien de plus fin que la sardine agonisante, qui frétille et qui meurt avec des petits cris, comme si le canot était plein de souris. Et puis quoi? Faut-il pas faire manger le monde? Et sans la gueldre infecte, et sans la rogue immonde, bonsoir à la sardine, et vous ne l'auriez pas, riche, pour vos hors-d'œuvre et gueux pour vos repas. Non plus que les pêcheurs, dames, les sardinières, ne m'en bouquaient des odeurs printanières. À passer tout le jour les sardines en main, elles n'embaument pas le lys ni le jasmin. Et leurs doigts, leurs cheveux, leur linge, leur peau même, tout ça sent le poisson. Mais bah, j'aime qui m'aime. Et les gars sont plus d'un qui les aime ici. C'est qu'avec leurs bonnets, comme on les porte ici, dans les coins envolés semblent des ailes blanches. Avec leur corselet qui fait saillir les hanches, et dont, à l'entre-deux, le fichu reste ouvert. Avec leurs jupons courts qui montrent à découvert les mollets arrondis et les fines chevilles. On dira ce qu'on veut, ce sont de belles filles. Sans compter qu'après tout, le parfum le plus cher ne vaut pas celui-là qui leur reste à la chair. Ces bons parfums salés, forts, montants, où se mêlent les fleuves de la mère à ceux de la femelle. Parfums voluptueux aux appels réchauffants, qui mettent en appétit de faire des enfants. Et pas de ces enfants marmiteux et débiles, avortant languis de fièvre et de bile, pauvres anges palos, mal venus, mal plantés, comme ceux de hasard qu'on fait dans les cités. Mais de robustes gars qui n'ont rien d'éphémère, plantés pour reverdir, forts comme père et mère, rétuants de naître et poilus en naissant. Ayant déjà dans leur regard phosphorescent la couleur de la mer que boiront leurs prunelles, et le vague infini qu'on les vague en elles. Car, filles et sardinières, ou fils et matelots, tous seront la même âme, et c'est l'âme du flot. Chantez en y pensant, chantez vos cantilènes, sardinières, chantez, que par vos haleines, la mer féconde fasse entrer dans vos poumons le suc de sa marée et de ses goémons. Chantez et respirez au relent de la salle toute la vie en fleurs, tout l'amour qu'elle exhale. Chantez, imprégnez-vous de sa maternité. Et que ce soir, après votre ouvrage quitté, les galants qui viendront vous chercher à la porte se grisent de l'odeur que votre jupe emporte. Et, tout enveloppé aussi de ce même air, baise dans vos baisers les baisers de la mer. Aimez-vous et croissez, bonne race marine, au cœur jeune toujours dans vos larges poitrines. Le monde est vieux, et les mâles y sont perclus. Faites donc des enfants pour ceux qui n'en font plus. Les temps ne sont pas loin où la disette d'hommes éteindra toutes nos Lesbos et nos Sodomes, qui s'anéantiront dans leur stérilité. Mais le flambeau sûr qui souffle un vent irrité, vous le sauverez, vous, de nos morts ténébreuses. Braves gens, pauvres gens, familles nombreuses, et vous le transmettrez ainsi de main en main, ce flambeau de la vie aux vivants de demain. Et quand l'humanité, le front couvert de rides, verra sur ses flancs creux pendre ses seins arides, vous seuls saurez encore les secrets abolis. Et c'est près de la mer, c'est dans un de vos lits, que naîtra, d'un pêcheur et d'une sardinière,
le dernier né des fils de la race dernière.